Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, эфирҙа хоҡуҡи программа. Студияла Закир Шарипов беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Башҡортостанда авариялар һаны арта. Ҡотҡарыусылар янғындар һәм уларҙа үлеүсе кешеләр тураһында иҫкәртә. Өфөнөң Тимер юлсылар дауаханаһы ҡаршыһында өҫтөнә шыйыҡса һибеп үҙ-үҙенә ут төрткән ҡатын һәләк булған. Хәҙер интекләберәк. Башҡортостанда авариялар һаны арта. Белореттағы Абҙаҡ һәм Яңы Абҙаҡ ауылдары араһында 2 машина бәрелешеүе һөҙөмтәһендә 4 кеше йәрәхәтләнгән. Бәләгә тарыусыларға тиҙ арала ашығыс ярҙам һәм ҡотҡарыусылар бригадалары килгән. Республикала юл транспорт ваҡиғаларын кәметеү өсөн мөмкин булғандың барыһын да эшләргә кәрәк. Башҡортостан башлығы Ради Хабиров ошондай бурыс ҡуя. Ҙур авария сәбәпле М5 федераль трассаһының Башҡортостан аша уҙған өлөшөндә бер нисә сәғәткә автомобиль хәрәкәте сикләнде. Сәбәп магистральдә 2 йөк машинаһының бәрелешеүе. Бында 14 тонна мандарин тейәгән Mercedes-Benz фураһы ҡаршы килгән Volvoға барып төкөй. Һөҙөмтәлә бер водитель һәм салондағы пассажирҙың ғүмере өҙөлә. Башҡалалағы аварияла 2 кешенең ғүмере өҙөлдө. Минһажев һәм Октябрҙың 50 йыллығы урамдары киҫелешендә ВАЗ һәм Мазда бәрелешә. Һөҙөмтәлә Рәсәй машинаһы водителе һәм пассажиры урында йән бирә. Улар юл инспекторҙарынан ҡасып барған тигән мәғлүмәттәр бар. Салонда йәш егеттәр булған. Өфөнөң Совет районында Volkswagen Touareg йортҡа инеп китте. Аварияла водитель үҙе һәм тағы 4 пассажир йәрәхәттәр алды. Уларҙың барыһында дауаханаға илткәндәр. Йәш кеше Октябрь проспекты буйлап Октябрҙың 50 йыллығы урамына юлланған булған. Өфөлә йәнә үлемесле авария. Төндә Орджоникидзе районында 32 йәшлек водитель Renault Duster машинаһында 40 йәшлек йәйәүлене бәрҙергән. Ҡатын фәжиғә урынында вафат булған. Ул йәйәүлеләр өсөн тәғәйенләнгән урындан юлды сығып барған. Ваҡиға буйынса тикшереү бара. Республикала 4 машина төкөлөштө. Шишмә Аксенов Ҡырғыҙмияка трассаһында Kia Rio, Priora, Mitsubishi һәм Lada Largus бәрелешә. Аварияла бер ҡатындың зыян күреүе билдәле. Ул Mitsubishi салонында ултырған. Өфөнөң Аксаков урамында урынлашҡан йортта 2 бүлмәле фатирҙа сыҡҡан янғында 10 кешене эвакуациялайҙар. Утты һүндереү барышында ҡотҡарыусылар 2 ирҙең кәүҙәһенә юлыға, береһенә 87, икенсеһенә 57 йәш. Шулай уҡ Баҡалы районы Иҫке Гусев ауылында төндә шәхси йорт янған. Әле янғын сәбәптәре асыҡлана. Өйҙә 64 йәшлек ир йәшәгән. Ул иҫән, тик пенсионер торлаҡһыҙ тороп ҡалған. Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы халҡындар төшөү менән ут, йылытыу һәм электр ҡоролмалары менән һаҡ булырға саҡыра. Өфөнөң Йәшел Сауҡалыҡ бифтәһендә 11-нсе ҡатта урынлашҡан балкон янып китте. Фатирҙан 3 кешене, шул иҫәптән бер баланы ҡотҡара янғын һүндереүселәр. Тағыла 10-һын подъезд аша сығаралар. Һәләк булыусылар һәм йәрәхәтләнеүселәр юҡ дип хәбәр итәләр Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығынан. Ҡотҡарыусыларға йорт ихатаһында ултырған машиналар үтергә ҡамасаулаған. Шишмә районындағы янғында бер кешенең ғүмере өҙөлдө. Бикәй ауылында ағас йортта ҡыҙыл әтәс ҡуна. Бында шунда уҡ МЧС-тың махсус көстәре һәм бойондороҡһоҙ янғын һүндереүселәр юллана. Утты һүндереү барышында 82 йәшлек пенсионерҙың кәүҙәһе табыла. Туймазы ҡалаһында нефть продукттарын етештереү буйынса заводта сыҡҡан янғынды оҙаҡ һүндерергә тура килә. Билдәле булыуынса, бында мазут тултырылған ер аҫты резервуары янған. Сәбәптәре әле билдәле түгел. Тәү мәғлүмәттәр буйынса мазутты цистернанан резервуарға тултырған ваҡытта ут сыҡҡан. Өфөнөң Тимер юлсылар дауаханаһы ҡаршыһында өҫтөнә шыйыҡса һибеп үҙ-үҙенә ут төрткән ҡатын һәләк булған. 64 йәштәге ханымдың тәненең 90% бешкәйне. Ул 6 көндән һуң яҡты донъя менән хушлашты. Мәрхүмәнең ошондай аҙымға барыуы сәбәптәре лә билдәле. Ул яҡындары менән уртаҡ тел таба алмаған. Ни өсөн янғындар кәмемәй һәм уларҙың сәбәбе нимәлә? Ошо хаҡта Башҡортостандың Ғәҙәттән тыш хәл буйынса Дәүләт комитеты баш белгесе Шамил Харисов менән әңгәмәләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Ни өсөн янғындар арта ғына мына йыл башынан күпме янғындар теркәлгән? Йыл башынан алып бүгенге көнгә тиклем 11 меңгә яҡын янғын теркәлде. Был янғындарҙа 258 кеше һәләк булды һәм ошо списокта инде 14 балаһаны ла бар. Үкенесәйе. Һәм мына ошо янғындарҙың сәбәбе нимәлә? Төп сәбәптәр ул һәрберебеҙҙең үҙенең баш-баштаҡлыҡ дип әйтәйек инде. 50%-тан күберәге янғындарҙың ул тәмәке тартыу.
айрылса алкогольді ісімліктер есеп, тәмәке тарту енді ол түшектеме, ол кресала ултырыпмы, яйха балконға сығыванда хүндірілмәген тәмәке бүштеген ташлау, бұл 50%-тан көрік мұна ұшы тәмәке арқасында енді. Қалғандары ол қауіпсіздік қағидаларын бұзу. Шолық мейіс яққанда, мейісті күзетуді қалдыру, шолық балаларды күзетуді қалдыру, һәм электр сымдарының төҙөк булмауы. Янғындар күберәк тәүлектең ниндәй өлөшендә теркәлә? Янғындар күберәк төнөн теркәлә. Бына әле кыш башланды бит инде, һыу көндәр башланды, ягыулык сезоны башланды. Һәм безнең янғындар күберәк авыл тирәһендә, бына ҡала ситендә, баҡсаларда, күберәк торлаҡ йорттарда була. Әйтеп китәмсә, күберәк бына ял көндәре һәм төнөн. Был бит инде кеше йоҡлаған ваҡытта һәм шуға ла ҡорбандар да күп булалыр инде төндә булғас. Әйе, ҡорбандарҙың күбеһе бына ошо төнөн теркәләлә инде. Һаҡланғанды Хоҙай һаҡлай тиҙәр, бына янғынды булдырмау өсөн, үҙеңде уттан һаҡлау өсөн нимәләр эшләргә кәрәк, ниндәй һаҡланыу саралары бар? Бүгенге көндә янғындан һаҡлауҙың иң эффектив сараларҙың береһе ул русалап әйткәндә пожарный извещатель дип атала инде. Беҙҙең башҡорт теленә тәржемә ителгәндә яңғын иҫкәртеүсе ҡорамал иҫәпләнә. Ул бәләкәй генә ябай ғына ҡоролма, уның хаҡы 250 һумдан башлана. Мына ошо ҡоролма ул ныҡ йоҡлап ятҡан кешене лә төнөн мына уятырға ихтимал. Аның тауышы шул ҡатар ныҡ көслө. Был единственный сара инде. Һәм мына ошо ҡоролма күпме кешенең ғүмерен ҡотҡарған? Янғын иҫкәртеүсе ҡорамалдар беҙҙең республикала ғына бушлай бирелә, һәм был 2016 йылдан башлап тапшырыла. Ул айырым категория граждандар, мында 9 категория граждандар, яңы туған балаларға, кемдәрҙең 7 йәшкә тиклем, яңғыҙ йәшәгән 55 йәштән һәм унан өлкәнерәк, һәм башҡа булар барыһы 9 категория граждандар, һәм мына 2016 йылдан алып 677 кешенең ғүмере ҡотҡарылып ҡалған, шуларҙың яртыһы тиерлек балалар. Алда бөтәбеҙҙең дә яратҡан байрамыбыҙ, яңы йылдар көтә, халыҡҡа әйтер һүҙегеҙ. Ысынлап оҙаҡлама яңы йыл. Ошо байрам көндәрендә ябай ғына хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен һаҡларға саҡырыр инем. Айырыуса бына шартлатҡыс петардалар, салюттар атҡан ваҡытта, һәм шулай уҡ өйҙә балаларҙы яңғыҙ ҡалдырмаҫҡа, шулай уҡ электр приборҙарын, газ плиталарын, электр приборҙарын өйҙән сығып киткәндә һүндереп сығырға саҡырыр инем. Һәм барыбыҙға ла барлыҡ республика халҡына мына ошо пожарный извещательде, яңғын иҫкәртеүсе ҡорамалды алыуын һорар инем. Һәм үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ. Ҙур рәхмәт яуаптарығыҙ өсөн. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, студияла Башҡортостандың ғәҙәттән тыш хәл буйынса Дәүләт комитеты баш белгесе Шамил Харисов булды. Фатирҙа нибары 9-13 градус йылы. Өфө районының Михайловка ҡасабаһында йәшәүселәр 3 йыл рәттән йылылыҡ өсөн көрәшә. Төрлө инстанцияларға мөрәжәғәт итеп ҡарай халыҡ, әммә файҙа юҡ тиюлар. Аҡса түләп тә халҡында йәшәгәндәрҙең хоҡуҡтары тураһында хәбәрсебеҙ Нәркәс Йосопова. 1, 2, 3 одеял менән баланы йоҡтарға ятам. Менә беҙҙең одеялы. 1, 2 подушка менән, плед менән баланы укрываю. Ул өшөй. Өйҙә һыуыҡ. Нисәмә ҡат юрған менән ябынып йоҡлаһаң да файҙа юҡ, ти Елена Ғафарова. 3-нсе ҡыш ғаилә һыуыҡ өйҙә йәшәргә мәжбүр. Йәшәсе, бигерәк тә 4 йәшлек балаһы Әмир өсөн ҡурҡа, сөнки һуңғы арала ул йыш ауырый башлаған. Январҙа -30 булғанда беҙ нимә эшләйбеҙ ул холодта? Нисек йәшәргә шул квартирала бәләкәй бала менән? Нисек беҙ йәшәйбеҙ? Беҙгә бер нәмә лә эшләмәй, помогать итмәйҙәр. Әйтмәйҙәр нимә эшләргә. Управляющая компания эштәмәй. Бәләкәй бала менән бында йәшәргә булмай ул. Михайловка ҡасабаһындағы Ленин урамының 20-нсе йортонда бөтәһе 22 фатир. Йәшәүселәрҙең барыһы ла йылылыҡ булмауға зарлана. Фатирҙарҙа температура нибары 9-13 градус ҡына йылы күрһәтә. Был мәсьәләне хәл итеүҙәрен һорап улар кәрәкле инстанцияларға мөрәжәғәт итеп ҡарай, әммә боҙ һаман урынынан ҡуҙғалмай. Со шланга воду спускаем, вроде батареи горячие. Как только через полчаса опять остыли. Нету обратки, нет циркуляции. Управляющий компании говорил, что нужно делать
эти трубы убирать, нижние, чтобы циркуляция была. Но так и не сделали. 3-й год. И в прокуратуру писали, и в Следственный комитет жалобу писали, и в жилищную инспекцию. Но никакие меры никто не принимает. Һауык көндәрдә электр плитаһын йылытқысты ҡабыҙаулар, шунлыҡтан бер бүлмәле фатирға яҡынса 3000 һумлыҡ квитанция килә. Урындағы халыҡ 2 ҡатлы йорттың торошо менән дә ҡәнәғәт түгел. Мәҫәлән, подъездарҙың ишеге ябылып бөтмәй. Шунлыҡтан былай да һыуыҡ булған фатирҙарға ел үтеп инә ти улар. Халыҡ һүҙҙәренсә, идара итеүсе компания быйыл июнь-июль һуңынан сентябрь айында килеп йылылыҡ системаһын йүнәтергә вәғәҙә иткән. Тик ғәҙеллектә халыҡ һаман төрлө юлдар аша асыҡларға мәжбүр. В связи с тем, что у нас отопления нет в квартирах, я обратилась в прямой эфир «Уфимское время» в 12:20 7 числа, 7 декабря. И вот, ну нет отопления. Менә әле киенәмен менә шулай менә. Видите? Өйгә кергәч хәзер пима киям. Пима кимәсәм üşüтә. Пима киеп утырам. Пиманы тышка киеп сыкмыйм, потому что пысырана. Йортта шул пима белән утырам да, аннан соң килеп даже юрган астына да кирип китәм шул пима белән. Менә шулай яшибез без. Ну, ничек дальше, менә скажите, ничек яшәргә менә хәзер? Пословица бар бит ул, теге тук кеше аш кешенең хәлен белми ул. Менә шушында килеп менә торып карасыннар бер квартирада, хотя бы бер кич кунып карасынар, вот аннан әйтерләр. Вы зайдите в подвал, там постоянно все течет. У нас в квартирах дышать нечем, канализации прям не то что пахнет, воняет уже. Ике обогреватель газны кабызабыз, духовканы кабызып яшәргә кирәк менә. Духовканы берәр нәрсә килеп чыкса, газ белән тоже куркыныч. Идара итеүсе компания хеҙмәткәрҙәре ҡыҙғанысҡа ҡаршы килеп сыҡҡан һорауҙарға яуап биреүҙән баш тартты. Асыҡланыуынса, 2 ҡатлы йортто был компания ноябрь аҙағынан алып хеҙмәтләндермәй. Был хаҡта Өфө районы хакимиәтенән белдерҙеләр. Тик ни өсөндөр урындағы халыҡ үҙгәрештәр хаҡында белмәй. Установлено, что сбои в работе системы отопления в основном в квартирах, расположенных в первом подъезде, частично в втором подъезде. От жителей третьего подъезда жалоб нет. К сожалению, управляющая компания с 30 ноября 2021 года не обслуживает данный многоквартирный дом. Сотрудниками хозяйственного управления администрации Уфимского района произведен выездной осмотр на предмет выявления квартир с проблемами в работе системы отопления. Ситуация находится на контроле администрации Уфимского района. Хакимиәттән белдереүҙәренсә, әле урында йылытыу ҡорамалдарын тикшереү эштәре бара. Ошо арала һыуыҡ фатирҙарҙа йәшәгән ғаиләләрҙең проблемаһы хәл ителер дип өмөтләнергә генә ҡала. Наркис Юсупова, Александр Соболев, Хәбәрҙәр, Башҡортостан. Испанияға ҡасып киткән Өфө адвокатын алып ҡайттылар. Алексей Пригода енәйәтсел төркөм ойоштороуҙа һәм ҙур күләмдә ришүәт алыуҙа ғәйепләнә. 2011-13 йылдарҙа ул төҙөлөш компанияһы етәксеһенән 140 миллион һум таптырған. Бының өсөн адвокат федераль милектә булған ерҙе шәхси милеккә күсерергә вәғәҙәләгән. Ҡышҡы ял ғүмергә хәүефле. Кешеләр тауҙарҙан санала я тюбингта шыуа башланы. Ҡотҡарыусылар хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре тураһында иҫкәртә. Сөнки ошо көндәрҙә баш ҡалала 2 ир йәрәхәтләнде. Халыҡ әле һаман билдәләнмәгән урында шыуа тип борсола табиптар. Тапшырыу тамам, үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ. Килә һаҙналарҙа осрашҡандарға тиклем